KSA Inglongpho Chinthong Branch atum pen Amri Chinthong Press Club asai hem along pherangke amei kepha. Pini Phaikuni achiklo niphai 20 arni KSA Inglongpho Chinthong Branch ameiphu Khorsing Rongpi lapen konchunbang Sing Ronghang atum pen chenglok penang an song along keklem dam rapet atum pen Amri Chinthong Press Club asai hem along pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei kangni pon lake jasemet pet Chinthong ahavar Karbi Langpi aroi along akimi dam ketengji along longle compensation aputhak ladak kedovet arong arat atum kelongdun kepangkre lapen angtan pen atum amen ke-ong munak ajoksi pini pherangke amei phapon nangkoklo pusi alanglitum pen akoi pipon. Kardom, pini dak nelitum Amri along neli nangchetonglo, Amri Chinthong Press Club. Press Club abitung aphan suri suri akardom pen nanglitum aphan pajirlo, lapen neli nangchetong thepon, neli ta nangtum aphan un an pen ning kangsam pen kardom nangpilo. Te neli nangchetongdun nangkok athe kopilo, neli ta chini chinine puvoiphit seta neli rong, neli rup ajakat, tar mane neli havar neli hapat pason Chinthong, Chinthong seta neli jakat chenam amatsi hala Karbi Langpi dam ketengji pu alam ajoine si neli ta dak chetonglo. KSA atum nanghanglo, lasi vanglo. Te kopi apotsi nanghang nangkok, athema havar amonit ke inut ke donai pu alam ke. Lasi nangchetonglo, nangchetongdun pen neli ta nangthan thanlo te seta, puvoiphit seta neli karjudun long abangke, dak alongle hem kuvek atum aphan abangke, ajat api amen ta kapaprai pu ajat si neli arjunlo. Lasi alongle hemphu mate havar ajo hemphu atum jongsi longle pulote angtan atum kelong abangke aron ta chekeng em dechet. Lasi aron chekeng kechet mate nanglitum matha abang chekeng mene ta nelitum ta neli longle neli phelang. Nanglitum abangke dak ke so thengpi si kedo, dak ke so, dak anglong abang so longtar si kedo, nanglitum chinine. Te nelitum abangke chechini, chechini at puvoiphit ta chechinine pulote kosonsi nelitum ta kachomatha nangji ma. Lasi nanglitum to ke, nanglitum keklem abang ye abang pu pulo, pulo po. Ta nanglitum le nangvanpi, nanglitum le amale sakuri nangpi, aphan nangpi pu ta nelitum Moronto Umraji Phemso ajakat si non ma ke amen do pora lang te yadi. Lasi nanglitum abang nelitum nai nai ta nelitum ajakat amonit aphan ke nanglitum un an pen nanglang pon pen nanghon nangjinso pen mate ilitum Chinthong arat kereng nangji aphan nanglitum si kachinilo pen nangrap vek nangji pen nanglitum ta to choklem nangji pu to nanglitum ta chopon chopon tame seta nelitum mata nanghon nangji. Nelitum mata pu a-list pondedet, pangbodet, a-list pondedet, pangbodedet pu abangke nelitum ta nangchekroi thekthe aso abangke. Lasi neli ta pan lam klar ke nangpidun o ke thekthe seta neli ahin pen ke ansi nangpachin theklo kardom. Aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong mate KSA Chinthong Head Branch ahin pen Amri Chinthong Press Club abitung aphan kardom pajirlo kardom. Pini nelitum Amri Chinthong Press Club along pherangke amei kepha nangkok lake akaprek aputhak kali. Ilitum Chinthong constituency along Morintu Umraji Phetmunso jitu non Rihing amei aphan lang keteng ponji halabangso along ahokpet longle phelang hidi kumi haladak havar arat mate genuine beneficiary atum aphan list kave pondet aputhak. Non nelitum kachinidun lapen kethekdun long ateng pulo tangte angtan pen abangphu abangphi atumsi ladak Chinthong Morintu ahavar along alongle chepahemphu chepahemphi et. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen karjudun kangtung mate kachinidun kangtung abangke lahenlo. Hadak Morintu Umraji Phetmunso arat alongle ahavar abang alang me kanglumji mate haladak alongle ahemphu ahemphi atum abangke halabangso compensation aphan a-list avedundetsi angtan pen abangphu abangphi atumsi ladak alongle chepahemphu chepahemphi et. Lapusonsi nelitum arjudun long. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kipudunji abangke lahenlo, lapen kachiningridunji karjudun kangtung abangke lahenlo. Haladak genuine beneficiary atum aphan abang list mate prapjin pen alanglitum aphan non keponpe lang dokok pulote pon nangji. Lapen ke jitu la non list keklang mate nelitum karjudun long ateng pulote angtan pen nangkachejok hup abangke nelitum chekroidun thekthe lapen chedondun thekthe. Jongsi kevangji lang arni labangso list ateng jongsi final list pondetlo pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong Head Branch ahin pen sodak chesongdunji, lapen sodak pen nelitum khamkhedunji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen pini la press abitung mate pini la press club along sitame nelitum klardak baidak pen nelitum pachini pon, kardom. Aphrangsi Amri Chinthong Press Club aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong aru pen kardom pajirlo, kardom. Lapen nelitum pini ladak press meet kangni nangkok aputhak ke nelitum non Chinthong along dam keteng mate lang keteng along abang Morinto lapen Longeko, specially non keteng, laso keteng along abang tebok terai kedo rong pen alongle ahemphu vek kedo barim atum labangso compensation kelongdun, mane amen komdunri, angtan pen abang amen do lasonsi nelitum arjulo. Lasi labangso aputhak abang nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke chikroi thekthe. Lapen labangso a-list abang nelitum chokche pusi nelitum pudam, lapen labangso a-list ingthanpet pen tebok terai kedo ko-an ma ahemphu kedo-an aphan amen jokpon nai. Kiponvek nai pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum chiningri kangtung. Lapen nelitum labangso non ateng, labangso a-list ateng si nangtum bikoklo, final lo pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame nelitum Chinthong arat aphan sitame nelitum chesong piji, sodak pen nelitum arjap pi, chesong pen nelitum, sodak pen nelitum chesong aphansi nelitum arjap pi. Kardom.